personal chi, Stephen Parry a Rhys Byder sy'n gwmni Heno. Stephen, gyd i dy wynt atat am funud, ta byddai'n troi'r sgwrs, ta gat yr actor Rhys Byder, sy'n nad y byddai sy'n lawer o'n chi fel Max White yn pobl clwm, slawer dydd, ond sydd hefyd yn wyneb i'r lysen pobl sy'n helpu pobl sy'n dioddau o iselder. Mae'n wythnos ymwybyddiaeth iselder Rhys, ond be nath dy dynnu di, neu be nath dy ddarbwyllio di bod chdi yn fodlon gweithio i'r lysen yma'n allai gyntaf ta? Wel, fel nes i wedi gynnau, wedi diodd y deiselder yn hun, a dechrau'r flwyddyn nes i benderfynu bod fi moyn wneud fwy o waith elusennol a gyda pobl sy'n diodd dy salwch meddwl. A wedyn ar ôl cael sgwrs gyda David Bentley Miller o pobl, nath e ofyn i fi fod yn llysgenad i gael trial codi ymwybyddiaeth am y pwnc. A'r ffaith dy fod ti'n actor, oedd yn dweud yn pobl y cwm, sbel yn ôl rwan, ond mae'n bwysig bod elusennau yn medru troi at pobl fel ti, a da chitha wedyn yn bodlon rhoi wedyn o'ch profiad a helpu'r elusen honno? Ie, falle. Mae gweld falle arbenigwr diwyneb. Mae pobl falle yn tuedd i droi off neu i ddim i ganolbwyntio. A falle gweld fi'n siarad. Mae nhw'n gweld, o, fe off pobl cwm, o, beth da fe i weid, ti'n mo? Wanta, be di pwrpas yr wythnos yma? Achos mae'n fwy nag wythnos o threswm, ond mae'r wythnos yma'n bwysig iawn i'r elusen. Ie, wythnos codi ymwybyddiaeth am y selder. Fel ewes i weid, dwi di diodd y deselder yn hun ar ôl colli'n had yn ifanc a dim tan bod fi yn ugeiniau, nes i sylweddoli bod fi yn diodd e. Am bod y selder mor anodd i'w disgrifio, ac mae'n wahanol i bawb. Ond rhai o'r symptomau cyffredin yw teimlo'n drist o hyd, yn negatif yn bobeth, dim egni. A falle achos gyda hynny bod pobl ffili egluro pan bod nhw'n teimlo fel yna. Sut wedyn, dwi'n gobeithio, wedi llwyddo i oresgyn hyn o drwyddi? Siarad yw'r cam cyntaf i fi. Y cam cyntaf, mae cam yn oddaf, ond y cam pwysicaf. Ac trwy siarad gyda pobl fel pobl yr elusen, maen nhw yn, sori, yn pobl cyffredin, sori, sydd wedi profi salwch meddwl eu hunain. Ac felly i arbenigedd nhw yw i profiad nhw. Ond ddorol yn edrych ar wefan pobl prawn yma, ac o'n awgrym yno bod rhai pobl felly yn dianc o ddiwrth yr iselder ysbryd, felly trwy gyffuriau neu alcohol neu beth bynnag. Mae hynny'n gam hollol, hollol anghywir i geisio meddwl bod y ffordd o ddianc o'r wrth y cyflwr. Ie, self-medicated maen nhw'n gael efo yn Saesneg, ond rwy'n ma'n stresio, taw siarad i fi, yn bersonol o ymhrofiad i yw'r peth gorau i wneud. O'n i'n lwcus iawn bod teulu cefnogol iawn da fi, bod fi'n gallu siarad â nhw. Ond fel mae'n pobl, elusen pobl, maen nhw'n bwysig iawn. A mae rhaid, mae'n debyg, cael arbenigwyr o fewn yr elusen. Ond petai rhywun yn gofyn i ti fel rhywun sydd wedi dioddau o iselder ysbryd, be di dy gyngor di iddyn nhw wedyn a beth sa ti'n ddeud iddyn nhw? Gynnag i peidiwch colli gobeith. Mae'n bod yn y tywyllwch na yn lle ofnadwy. Ond fel dwi wedi gweud, tair gwaith nawr, siaradwch dy'r rhywun. Na'r cam cyntaf, cam anodd, ond y cam pwysicaf. A da ni'n gweld pwy fydd yn darod, da chi'ch dau, wrth gwrs, da chi'n y byd adloniant, da ti'n actio, wyt ti yn gyflwynydd. Da ni'n gweld pwy'n eitha daro, a gweithiau mae'r bobl falle sydd yn llygad y cyhoedd, o, mae pobl yn dweud, o, eitha byth darod math yna, bobl yn byw bywyd llawn a dedwydd a hapus, Stephen, efallai bod ti'n mellu ategu yna. Mae'n effeithio ar bawb, mae'n effeithio ar bobl yn bersonol, neu maen nhw gyd yna, mae'n lot o iselder ysbryd yn ynheulu i, ac ffrindiau mi efallai, a dwi'n meddwl bod ni gyd yn gwybod am rywun sy'n dioddau, neu dyn ni'n dioddau'n hunain, ond dwi'n meddwl, os ydy pobl fatha ti yn siarad am y peth, mae o'n lleihau'r stigma. Ac i gloi, Rhys, beth yw'r boddhad wyt ti'n cael o'r ffaith dy fod ti rwan yn wyneb cyhoeddus yr elusen yma? Wi wedi cael e-byst wrth o David Bentley Miller o pobl yn deud, er enghraifft ar ôl i fi siarad ar y newyddion unwaith, bod na deg o bobl wedi cysylltu â nhw ar ôl gweld fi. A tyma, os ydyn ni'n helpu un person, ydyn ni'n cael boddhad, ond i gael degau o bobl, ond i'n trafftu beth i fod yn oes. Da iawn. Diolch i ti, a diolch i ti am rannu dy brofiad, Rhys Byder. Diolch yn fawr iawn. Diolch.